Commissaire, monsieur le commissaire, qu'est passé mémé? Qu'est passé mémé? Qu'est passé mémé? Ou qu'est passé mémé? Ou qu'est passé mémé? Qu'est passé mémé? Qu'est passé mémé? Qu'est passé mémé? Ou qu'est passé mémé? Ou qu'est passé mémé? Mais monsieur le commissaire, on a pour mes grands-mères, commissaire bon garçon, ne pose qu'une question. Où t'as mis ta mémé? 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 Il faisait tellement chaud, on l'a mise au frigo. Quand on est revenu, elle avait disparu. Une mémé dans la glace, ça peut pas changer de place. Monsieur le commissaire, venez, on nous l'a barboté. On a paumé mémé, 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 on a paumé mémé. Commissaire aussitôt fait un portrait robot. C'est une mémé coquette qui porte mini-jupette. Elle pèse bien 200 livres, les guiboles en ogive. Elle a les deux Robert en oreille de cocker. Voilà ce que c'est mémé, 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 voilà ce que c'est mémé. Au portrait de la mémé, commissaire affolé nous dit mais votre aïeule, elle s'est saoulée la gueule. Je l'ai foutue au violon, elle a violé le planton. Tous les deux sur le trottoir, c'était pas beau à voir. On a retrouvé mémé, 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 on a retrouvé mémé. C'est là qu'on a compris qu'elle nous avait trahis. Le frigo était rempli de bouteilles de whisky. Partie sur sa lancée, elle s'est tout envoyée. Le whisky, le planton, Capote a l'air d'un con. Elle picole la mémé, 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 elle picole la mémé. Attentat aux bonnes mœurs, c'est un délit mineur. Mémé le planton, sitôt sortis de prison, vont s'unir pour la vie. Et nous on est ravis de l'avoir marié à un nouveau pépé. On va marier mémé, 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 on va marier mémé.